Mambo vipi? Alright, mbuya mono sana omwancho omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV rituko ria Alhamisi namange akorekanire korwa bwagakiete goikera chingaki echi chingaki anene ebiombe ao bigendererete amo nemeroberio yabo yogosieka omwaka Serikali nero negendererete nemeroberio yaye yogosieka omwaka chiabisi ao nigo chigendererete koba chigoikera nchiatebire ng'a omwaka onyare koba ogwaka nse Bono bagende ase omotimoko. Korende aye omwananchi nobwate ribaga riabene kwenekia na korua ebirengererio biago kobwatekana nobokoreri bw'omwaka oyomo. Especially engaki eye nomwaka onyare koba ogoeta omogima ekera kwanyarete koba ogwaka ekura ogachora abarai bao ao ao korwa ase omoteneneri bwense gose omorai bwense goikera omo MCA iga arie ase ward yago. Naki ekogera togosanga amo nomogeni oito emerogoba Ya bono Peter Jimmy Momanyi, karibu sana ime egetaseni kia Ndizi TV. Thank you very much. Tiga torigererie TV eri kegima onyare koba ogosogeria omwancho omorigereria. Thank you very much. Eh, abarigereria ba ba Ndizi TV nabakwaniri mbuya more mwensi. Mbuya mono naende ntobaganerie okorigereria okuya, naende onde obwate okoboria, toma ribori bono iga, Yes. ekiagera bono atore in a democratic world, Ase omonto okoboria riswali riria kwaboria ntori koriira buna obobisa, tokoriira buna ogotororokereria ase totamanyeti. Mbuya mono sana. Peter nigo ore omonyakerogo bw'ekeombe kia Gusii Governance. Yes. Nkeombe ki eke? Ekeombe eke kere gekorwanerera abananchi, more especially baria batari kwenyara, Yes. Na baria bakwenyara, bako omanyete nabo ogochakigwa nonya naye ogokwenyara. Intwe tore non profit organisation, Yes. abwo ase inde omonyakerogo, naboigo na aba officials baito mbaro abange bare very able, Yes. nabwo tokobwaterana gusii engima mpaka Nyamira ngokonya tore ebinto ebinge. Okay. Yes. Kero kende onde nabo araborie ng'a ekiombe kia Gusii Governance gwatebire ng'a nigo kegenete koba gekoenekia Kianyare koba gekorwanerera ane noboene, na Oboene bwa korigereria mwanyaba- obokoreri Yes. anene bw'abarai aao ime Yes. y'ecounty ya Kisii na ense engima ya Kenya. Yes. Ah, mbwamate nkebwate bwamate bonde mbaro tokora bagasoka ng'a intwe twesokire ase eng'encho y'okorwanera oboene bwa mwanyabanto baria tokoroka ng'a human ah, activists. Yes. Ntu uh, ntobu yaani ntobwate bwamate bonde na na the government or to Gochia ase ebiombe ebi binde ebi boigo Ebiombe bitari ebi bia serikali. ebinge yes. Yes. Nabo tobwate oboamate ekiagera biria bibwate objectives yogokonya abanto buna tobwate Yes. nabo tokogwakia amo. Naende ntore members ase ebiombe ebio onye kwakorora bia Nairobi we are also registered there. Yes. Yes. Mbuya mono kegima. Nere Yes. togosanga amo nere Jimmy eri tonyare koba tokorigereria Amange igoro y'obokoreri ntorigererie anene ase ecounty ya Kisii. Yes. Kagete nokorwa ime ecounty ya Kisii. Inche Nde nomoibo- nabo arabore ng'a nomoibo no- nomoiborwa ore o Kisii gose e- ore intruder. Actually eh, tiga ng'e introduce buya bono Yes. ng'a inche Peter Jimmy Momanyi, igo nyiboire ase sub county ekorokwa Bomachoge Chache Yes. eh, sub county. Eh, ase akorokwa Itare. Igo nao nyiboire, igo nao itare ere inside Bomachoge Chache. Bomachoge Chache. Naende am a family member. Ine omonto onde very proud of Kisii County. Yes. Eh, and uh, eh, pretty much inche nao menyete iga most of the time. Yes. Mbuya mono kegima. Ah, gati ya oboene na amang'ana aria mokorigereria, nigo orane na oboene bw'omoremi. Yes. Ase obwango iga, torakwanera tu, twarigereire chimeyega emenge egokorekana ya AGM, Yes. Annual General Meeting, enene erengete ekemeri gia echae. Ekemeri gia echae Peter, you can agree with me ng'a kianyare koba egotwara omochando sana. Yes. Timanyeti gose nase ecounty ya Kisii yoka gose na ense engima ya Kenya. No, especially iga ere Kisii. Eh, egwakwanire point enene echandete abanto bono iga ama- am- buna baraire bachandegete. Abande ngochia bare gotora echae eye mambia, Bakoenda riimiri riria mambia omanyete rikobutora chianga. Yes. Kwamanya konyora buna efactory chiaito echi especially eye emanyete mono eh, na eye Nyamache, eh, Ogembo amo na Kiamokama. Yes. Kwanyora especially buna Ogembo na na Eberege, abanto bono bagotora echae baiterigwa. Bachore batore echaye baiterigwe buna bono abanto baito bachandegete ogochandeka okonene. Yes. Ekero eserekari ya KDD yatebete ng'a ri- ri- rima rite erimo na enkoro ri rimato abere na enkoro, abanto batorire. Omanyete amato naro are soft, okoba buna mwanyabanto kwarora ng'a eri nabo rirande risegwe echaye. Yes. Nki ogoitereria omonto onye tobwati endamwamu, eclerk naye na omonto gose chik bakarani aba. Gwaiteria omonto omotaka echae, amaene abutire rituko rigima, Yes. kwamoiteria. Bono obokurumi bwoka bore chifactory obonene sana. Chidirector barabwo ekero bakorika egetabu keria kia omwaka bwo omoerio bwa omwaka, bakorika contradictory informations. Omanyete ekero ochorire buna edirector, actually totakeiri ko korianania omonto omotaka okorigete. Bono buna aba director baito barabaise kobua ng'a Jimmy bono iga atatageti abanto batenenke bagore chigari. Omo director okorire egasi ya eserekari about 38 years. Yes. Tanya kogora gari, tanya koagacha nonya na egeita gio giogosiekera chingoko, gokobekwa obo director, Kwamanya konyora bono igo okwagacha ebiita nonya bitato ng'a ekogosokera aa togoeta okoiranera oo gosokera eke. Yes. Kwagora egari in in one in 2 months. Bono echi chi allowance echi echi bakoegwa, KTDA ebwate loophole etari gochi regulate gose na abaremi batari komanage ebiasara biabo boronge, ko ng'aki batari komanage naende babachorete Josephat. So, igo okorora ng'a maybe obokurumi abanto mbari kororera abanto amabera abataka. Ah, Jimmy, In fact. ah, gokwanera igoro tu torigererie ntwara ebonus yasoka. Yes. Tukarigereria ng'a gati ye chifactory ime ya ecounty ya Kisii orogongo rwa Gusii ase obwamo Yes. banyorete ebonus ase ekerenga ase ekerengo gia ise kegima. Yes. Gati ya kero kende amachiwa yanyarete koba gwesokia neri ng'a mm nigo equality y'echae ere embe. Bobe mboro ororo Jimmy ekera togoteba togo stick strictly ng'a namato abere na enkoro omoremi anyare koba gagopima echae buna eyio. In fact, inche natarire mpaka even Kericho, bagotorera emachine. Emachine tekoba more accurate kobua omonto oria ogotora amato abere na enko, emachine ekobutora iga. Noroche? Emachine nere ebwate a lot of errors, but people mbari goiterigwa echae. Two, ebonus egwakwana, aba director baito mbaigete ase bakong'aina abaremi. I think ebago play with the psychology ya abaremi. Bakabatebi ng'a enusu bonus eria eserekari yatebete ng'a yaakanwa omotienyi osita, etokobagachera toche kobaa omoi o December. Omanyete ba director mbaeti buna Ogembo Tea Factory teirie ebonus ya mid tebanyi ekero ogoakana ebonus goika obatebi ng'a echi nanyora December eye gokomenta June twachiburukani chiacha echi. They didn't even itemize that. Yes. Bono okorora ng'a they are really exploiting abaremi ase chinchera chimbe sana Josephat. Mware gwancha buna inwe abaria mokochambwa buna DCTV yarokanire kobwatia ebinto buna ebi kwaboririe. Yes. Mobibwati kabisa to the core, emwacha gokonya abaremi. Igo ng'a ebonus eye bakoriera abaremi mbamanyeti ng'a siringi sarasini echi bare koriera, amini ishirini na tano, bare koriera echi ishirini na tano, gose sarasini, echiruete ase mini bonus, eire enga chiamentete na echia final bonus, nchire gokwanwa. Bimono kegima imaro baya bono Abwo tari oboriani ga? togosanga nere Jimmy Peter aye tonyare koba tokorigereria igoro y'obokoreri twara rutatu rikindi iga kiagera nomorobe twaroche no igoro AGM yaretakire koba egokorekana ase ensemo ya Nyamache tekorekaneti twaroche ng'a abaremi abange nigo banyarete gokoba bakorobekana bagota In fact- amaene pi twarosire. I attended that one. Yes. Naende buna togokwana iga, aba director bane mbabwatire babekire chingori, ase okoonia emete eria yaba ya Nyamache Tea Factory, iga aria esimekire Bomanyi. Bakaoonia emete 36.2 million, eyende baonerete team sales. Bono, na omonto oyo okoonia emete, oyo okoonia emete, na omonto ore related na some of the senior directors, abande bare board members. Noete? Obwechi omanya konyoa ng'a omonto oyo akoba covered, ooniri chibesa 36 million rende tagoteba ng'a echi naonia, Yes. I'll put it aside, chisoe ekegancha kia abaremi. Naende who gave him the authority to sell emete y'abarebi? Because omanyete ntobwate good fuel, ero chinka echi nachi bagotumia gosamba echae. Josephat rende inki bakooneria emete gochia Timsel, Yes. ne chifactory chiaito Chiroro. chitagete, Yes. naende bamanya gotebia aba abaremi ng'a production eye yabete igoro. Ng'aki production yakoba igoro naende chinkoma okoonia. Chinkoma okoonia. Gochia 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 that is what I wonder. Yes, mbuya mono sana, emerogoba ya bono. Mhm, neng'ana kero kende toragenderere koba tokoyebwatia naende tore ng'ai yaikeire kobwatekana na oboremi obo. Peter, torakwanera igoro y'amang'ana devolution. Eh, naende naende ntarakore nko ncomment, e- e- efactory ebwate mono emechando mono goetania goetania even eya Nyamache, Yes. Ogembo na Eberege. Ekero tware gochia eGM ya Ogembo, otwanyorete abasikari chigari isano. Abadirector aba bande bakaenda bakarigia ebibago, abana abarende oroche bagotumeka esauri y'obotaka. Yes. Ng'a omo- omonto okoimokia okoboko iga ko- koboria, igo ogosokiwa na nguvu. In fact, most media people buna korwa Getembe na abarocho, Yes. they can bear witness. It was not a GM. A GM nase abanto bagokora ebiasara biabo abaremi. Bakoegwa Batari gocha obosibore batari kegima. gocha na guns, batari gocha na mioro ende gose ebirwanero. Yes. Inki bakoretera abasikari abange na ebibago ororo. That is my question gaki abanto aba batakeire gwansa. Esauri batagete baeti ebinto bire ebibe by force abaremi batatageti. So bamanya koa abaremi omogati enusu na esota. Yaani that is fooling people. Yeah, Mbuya mono it's very sana. bad. I Ning'a- was so embarrassed. Yeah. Bono ah, Peter atoteke torakwanera igoro ya devolution ne emiaka ikomi korwa 2010 maiga ye cons- ye constitution yanyarete koba egwetigwa Yeah. na koreta chiserikali chioboteneneri bwa ecounty ne Yes. emiaka ikomi Yes. maybe engaki yarasukire ake iga Engaki lakini yarasukire. ng'anchere nkoboria ribori eri ng'a oroche ah, in a scale 1 to 10 Ekerengo eke giakoreta chiserikali chie chicounty. Oroche kianyare koba egoikerania ekerenga, na kero kende notoe ase escale ya 1 to 10 ng'ai oroche yanyare koba egoikerania? Eh, igo ndatebe 1 to 10, iga ndatebe is 4. 4. Yes. Below average. Eh, below average. Below average. Because reason ngotebera ni most of the executives eh, be chicounty they are not well trained. Yaani baranyare ko manage resources. Ah, abange babo babwate PR. Inche buna ng'a understand devolution eye yachete to answer the question of equality and the distribution of resources. Nonye no nonye na okorikwa oko. Yes. Bono onye yaretetwe rende abanto banyare go access services. devolution. Kwamanya konyora ng'a instead this executive of the counties bagwenerete koba abanto babwate knowledge of everything yeah? Kwanyora ng'a they are not, they are also hiding things from people. Bono who, who are these services reaching? Abange abange Jimmy bagoteba ng'a ne constitution ng'a yabwate loophole kobwatekana ng'a mbobisa ki aba bare koba bakobekwa babe abateneneri gekogera abange bare goteba mm bono abo bagosoa ase oboteneneri they should be managers not politician. Lakini oise korigereria enchera ebinto biakorekanire abange abare abateneneri babe ba ne chigavana babe na abaseneta na binto binde chidepartment echio Yes. okorora ng'a nigo bare abanasiasa barenge siasa before. Eh, actually I agree with you and obe omwanasiasa ekiagera omwanasiasa iga atagete ko use a lot of PR agokia abanto baria naende omonto oria ekero agokiwa that ase ase arenge omokutano oyio tari gocha konyara koirana abori riswali. Iga akoenda ogoteba ng'a chimia ototeriri ototeriri buya otwakire chinkobi abanto nabo naro mbagoka. But binto biria mbi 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 binto mbiya biakorirwe bigo bigochi bigokonya omonto oria ore gotenga, Yes. omonto oria ore goaka chinkobi, erinde services chimoikere on the ground. Omanyete buna Kisii County, Josephat, Yes. is a very small county. In fact etakeire even kobaganwa, nkonya koigwa rumours ng'a nebaganu, in fact etakeire ebe united mpaka Nyamira. If you use the system, bono ng'aki oko orabage 3 million like nkoigwa ng'a ng'a aba MCA nkoegwa bare 3 millions, ba every MCA bairere abana chisukuru gose ne bursary. Yes, ne bursary. Mbabwate ecomputer buna eye abande they have have they been trained buna bago correct data barete ereport at the end of the year because buna Kisii county actually 500 people every ward batakeire gosoma completely free without paying even a penny abanto abataka bare risabu aria but kwanyora ng'a mbari ko access these services. Chibesa echi rende gwatoma, ng'aki ogochi follow up aye ekero gwachirwa, gwachia amo MCA, nkoare a return Yes. of these people because I can trace back even to the schools where abana aba bare bagosoma. Equity has done it very well. Yes. Equity Bank. Yeah, Equity, yes. They have done even nationally. Bachire mpaka Tanzania and Ethiopia. But they can tell you ng'a Mister X Iga are Cardinal Otunga agoakanerwa chibesa ching'ana iga at this period tomaete eschool fees nkoera ere naende toche tosabwe another one. Yes. If this can be done in Kisii county ere nsinini why can't we our people get the, the bursary and banyore chibesa echi ba, ba deserve it. Omochando omochando Peter ng'ai ogochia gochakera Omocha- ekogera ng'a omochando is chibesa knowledge. echio sipi chigo trickle from the national government chiacha ase Yes. county Yes. chiamanya gokorerwa amang'ana a budgeting. Ng'ai omochando Yes. gochia oche obera gati kabere iga? Omochando igo ore Kisii igaa especially nepotism nere aa yaani oboiri mbore ase Kisii igaa. Yes. Okonyora ng'a okobwatia ase nyoko moke asogete, akabiara omwana oo gose akarua oo, gose omoigwa oo ase agachiete, gokomochora korwa nyamasiba rogo nyamasibi rogoro aa, igo ogoteba gwa nachorire omonto korwa nyamasibi lakini omoirio, Omoirio, kwerania okoboko. gokogenda bonchari, igo okobwatia ng'aki ng'ai my brother tanyuomete korwa aria, Yes. kwanyorire omonto korwa oo na omonchari, lakini omoirio oo. Omoirio obo. Well, ebinto buna ebio bise gotigwa nepotism nero tobagotoa ase egesongo. Bi- Bitigwe na na clanism etigwe. Ochore omonto okomotebi ng'aki amatsakara atangaswa, Yes. reta ango tomanye ng'aki mbarai baria ba qualified for a certain jobs. Nonya naye nabo togokorusia emedia tokoru tonyore ng'a you are capable go gokonya eministry ya culture Yes. because nobwate experience Nobwate and experience. nobwate knowledge. That if Kenya can, if Kisii can do that, we will do very well. Mbuya mono Yaani kegima torakore emarogoba busa. ya bono togosanga amo nere Peter Jimmy Momanyi togokwanera Yes. amange igoro Torakore ya busa. amang'ana y'oboteneneri igoro ya chiserekari anene ase eserekari y'ecounty ya Kisii. Ah, toirane ase ensemo ya devolution, chinsemo nchire chisector nchire ororo Peter, echio abange baigwete ng'a obokoreri obwarenge obuya ekera chiare koba chigotenenwa ne national government. Ensemo entang'ani neria ye chisukuru anene chia ECD. Eya kabere neria yobokoreri bwa Nyagitari. ah, bwa bwa obonyagi obokoreri boria bw'obochenu eyio ere Obochenu, sector ya ye Nyagitari. chinya chinyagitari. Inee, oroche still ecounty gose chicounty nchire bokomanage chisection echi? Eh, ngose gogotebia Josephat, egwakwanire ebinto abanto bagokwana chistreet every day bachandegete. Intwe buna Kisii, ntebe for example, toroche obogabana is a is a 2027 ya abanto ngochi ngo apply tore for the position. Yes. Eh, Oise konyora ng'a egento gekorokwa ng'a bono ende Kisii County ima, egento gekorokwa ng'a auction plant, inche buna amanyete buna omonto o Gusii governance, igo nkoreterwa chiripoti. It's not me, inche nanya go visit buna egavana ego visit. What, but what I know, MRI teri ko work for the last 3 months. Ex, auction is, plant is not working for the last 3 months. If these things are not working, These are the things biare koreta a lot of income, in fact Kisumu nao I mean Homa Bay bare korusia oxygen igaa Kisii before nabo bakarusia engaki eye ya first governor, Yes. ntwarosete a lot of income. Bono nagwocheti moiso onde nkarora gavana ogoteba ng'a igo bono eyakina yaani revenue yakinia korwa asoa. Yes. Igaa Kisii county, I mean Kisii Referral. referral. Now onye enye yakina, ng'aki egokina, ogotaxi abarwaire gose ne ne chibinto biria bigo bikoreta buna MRI na oxygen plants chiagwenerete chibe expanded. Yes. In fact, inche nare koba ninche governor for now. Kis Homa Bay mpaka Kisumu, igo bare koba my clients. Yes. You consider this this neighboring counties to be your market because I could have expanded naende to facilitate produce more twa supply oxygen erinde twanyora more income. MRI is a very sophisticated machine Bono iga, egwenerete gokonya abanto ribaga ria X-ray. Omanyete X-ray nkoro oise korigereria ekero giapimirwe omonyagitari agopima sana, atagete komanya ng'a ng'aki, we have gone again back ase konyora twarure. Ekero okonyora ng'a MRI for 4 months teri gokora, kwanyora ng'a oxygen oise kokwa bono ekoba buna ambulance, yaani ogochi korangeria korwa ase gete orimie omorero, gose ire omonto nyagitari. These are essential facilities chitakeire koba in the hospital, naende tochi tochi add value chi chire to tooni na intwe gochia isiko, erinde torot more income. Egento gioka ngo ngo dispute, gava nakwanete ng'a bono iga ago collect 108 million from this hospital, Yes. I don't think it's practical. It's not practical. Akorigina gavana kero kende iga atebete ng'a nemeroberio omochando norenge ororo in terms Gavana of may not- enchera may- obokoreri bwarenge ororo, na bono iga okorora ng'a enchera enibo eng'ari eria egocha iga aria nebwate transparency nere ororo. Nabo ekonyarekana? Josephat, ebesa chikocha chiokorwarigwa omorwaire akorwarigwa ne ne chiplant chiria chikorosia chibesa chisaregete, you can't compare a plant ya oxygen Yes. ne chi na abarwaire baria bagocha chibesa bakoreta. I'm an economist. I will tell you just for free, Yes. it will not work. Okay, Yeah, ebono onye, sana. onye this plant yasarekire e oxygen twakaoniri gochia Kisumu twa supply chinde Homa Bay, now they are not being supplied. The MRI nero nkoreta ere chibesa because it is a more sophisticated equipment bono ego ogopimwa kwarorokana gwateba ng'aki oborwaire bore enkoro, Yes. ebore enyigo, very quick. See, iga Kisii KTRH konya yabeire actually a referral from even a neighboring counties. Counties, yes. Bono rende bono it is going yaani is going down. Onye kogenda down ng'ai ogo collect this money from? Is there some business biokooni chinchuguma aria in the hospital gose amandasi orarosie money from here? Mbuya mono sana. That's Sanga a ekerengerio very kiago amo question. naintwe marogobe bono goetera ase enamba ya SMS ere ase etibi yago inyora boigo notore live korwa ase emitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital goetera YouTube Ndizi TV News naboigo goetera ase ensemo eria ya ewebsite yaito ya www.ndizitv.net ekero tobwate enkwana ya bene gosanga amo nere Peter Jimmy Momanyi ase oyo ore omonyakerogo bwa ekiombe keria kia Gusii Governance tokorigeria igoro ya obokoreri. Ah, mochando oyo bwa esector ya obochenu tari gosioka. Tari gosioka. Gusii iga iga in fact ntokonyora chingaki abanyagitari bararetie omogiro. Lakini toroche chicounty chinde bado chikonya gosugumana bakonya korwa enotice ng'a mm totakaniri totasukirie ebirogo totakoreirie ABCD nigo togotoa ase omogiro. Igo onde natebe ng'a mm Gusii nere much better ase esector ya obochenu kobua maybe chicounty chinde. What I can say is abagusii abange mbare demoralized abare nyagitari aria buna seita abande bao bare intimidated bakwoboa ng'a the barende egasi mbabutwa. Lakini baise koegwa that freedom of expression nabo bagocha isiko abange sana orakumie. Naende oise korigereria obochenu actually is deteriorating because ekero okorigereria esewage egoeta ere life igaa in a city ya more especially in Kisii, let it be gochi chi suburbs buna chitown chinke gose gochi Kiogoro, Yes. that will be understood ng'a topography ya ense ye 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 county yaito ere mountainous nabo esewage maybe etaete something like but in the city, Yes. city center, I'm telling you it's a crime by the getakeire koba addressed ng'aki etakeire koba very neat. Nabo ndaire yaani ngotebi nonye emetienyi ebere nkogwaki ntagokora kende but the city has to be clean. Has to be clean. Ecity tokorora esewage ekominyoka igaa ere live gekero embura yature yaansa gotimbochoka iga like people who drive Yes. barabwo they are witnesses baria bagodrive gekero egotwa. Ehe. It is a very bad environment tobwate ase Kisii town. Paul Muragwa korwa chinsemo chia South Mugirango agoteba omochando omonene onyarire koba gogochanda chiserekari chie chicounty nobokurume. Can you agree? Omorai bwense Daktari William Ruto narenge iga iga maate Yes. ase omoyega bw'ogosangereria enibo ase eng'encho y'ogosiira obwagachi bwe chikanisa. Yes. Omogabana bwe county ya Kisii nakwanete agateba mm omochando omonene oyanyarete obisi nobokurume. Yes. Na omorai bwense agaitabera nere agateba mm omogabana Paul Simbara tari aye bweka okorwania omochando oyio bw'obokurume. Na inche ekero nasoete obisi oyio noro orenge omochando oro omonene. Nkekogera abanto bande bakoigwera ng'a mm bono gavana gagoteba ng'a nobokurume akorwania abande bateba ng'a kero kende nabwo nere arengete. Bono no omanyete egento eke Josephat, Yes. ekero omonto ogoteba ng'a nobokurumi, Goika otebe ng'a Mister X konya ngokuruma ore. Yes. Omanyete egento ekio okonya goteba ng'aki obokurumi bwa su who, who does that? Aye onye omonto ogokora obokurumi, nki otakobwaterwa airwe echela? That's a economic crime. Bono orakwana ng'a obokurumi mboroo, ng'o ore gokuruma? Omanyete some people mbare very technical, iga akoraise epoint ya obokurumi lakini oria Miss X okare iga aria nyataro, ere agoteba ng'aki gavana yane inche ateba ng'a obokurumi mboro naende nkoborwania are. Igo okwerwania aye, you have you should bring people on board otebe ng'aki o list abanto aba abakurumi, eministry ya agri ya ya nabutire abanto batano, Yes. babwatetwe na amariogo bagotransport gochia Bomet, banorete bakoonia ase chikioski chiabo, that is when we can say ng'a obokurumi nabwo obwo. But togototebia just hypothetically ng'aki ng'a nkorwania ore obokurumi Yes. and you are not tackling it in a, in a, in a, in a systematic way. Okay, onye bagokora obokurumi, nki measures ki ba put into place Yes. yogocontrol obokurumi obo? Because yokobeka ekasini yao iga aria okagete ng'a gwa you are controlling obokurumi, mambia nere nabwate abana oansire ko koiba. We must have services chigokonya omwananchi, chigokorera omwananchi by the way. Here in the hospital, igo okoganya omonyagitari. Yes. These people are understaffed. Aba abanyagitari aba doctors bare iga, they are un the nyagitari eke TRH etakere otware enough doctors. Aba doctor when you go to civilized counties like US, Britain, abanyagitari nabo bakoganya abarwaire. Tari omorwaire ogocha araganye omo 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 omodoctor. Buna gwaika iga, in fact ambulance ekonotify onye nkorwa Nyamache ekorwa gocha, gocha KTRH, oakeire abanyagitari ebaganyete emerango igoire iga ng'aki omonto oyo ngocha arakore ki? Akonywe. But here, in fact in in US let me give example, Yes. ambulance ne chigari chia polisi ibere na eyari ya omorero, ebo ego ekobwatigwa Naye nomonto onyorire oborwaire nyomba, omanye abanto bande buna bago value life, lakini here we value nepotism, we value oboibi, Yes. we we value ng'a who who is around you, that is not good by the way. Ehe, mbuya mono Eh, sana. that's not good. Right, nare korokwa Eric Getanda akoboria ng'a inee, Mborerie Jimmy gose bafaire anything gose babwatiri moroberio onde bwensi igoro y'ebina ao ao ebia national government bigendereire koba bigotugutwa isiko gati yabo keria gi'edamu ya Kimwarer. Naki eki nataka gogotebia nonya ne president yakwana igaa, intwe buna NGOs, togo togokiria omonto orwate ebina mpaka ebiamada, kwamobeka eminister, Omanye korwa expect ototebi ng'a we will listen ng'a you are fighting Corruption. corruption. Yes. Kanga eri nero kwaratebete ng'aki ebina biria baria mwabwate genda morakora still ntoche tobachore. But 3 quarters mpaka eminister ya agriculture, ya trade, bonsi ebabwate ebina abanto bachorire bono chi CS. Yes. Lakini ebina ebi bigatugutwa, enchera biatugutetwe, bagakwana ng'a biarenge political witch hunt. Yes. If omonto ogofaeria ekina in court ng'a it is a political witch hunt, naba ne naba is a ex president or or whoever, we have a constitution naende ere supreme. That is that that's a crime, obstruction of justice. In fact ebagwenerete koba sued under obstruction of justice because oyo aretete omonto oyo court tabwate kina. Nonya na oyo okorwa oyo oyo oro igo naretete abanto aba egasi ngasaria ebina biria biarengeo abanto baibete billions of money chiare koba collected from them chiche ase eserekari. So to. In one way or the other inche I don't agree with them. It's PR, yaani public relations abanto ng'aki bagende bamanyete ng'a they are fighting corruption. Corruption. Mbuya mono sana. Emerogo ya bono omwancho omorigereria ase ange ekero nkeri kiagwetera ase emitandao yaito togende tokoba tokorigereria baria mogende tokoba mogotoma gocha iga iga ngaki togende tokoba togosanga igoro ya governance. Abange abarai baito abange ngosaba bare chingaki. Abange batumeire emebwekano ateba ng'a mm omaete nonye omosubati ekebwateranirie emetienyi nere akoegwa kianda erinde anyare koba eh gagokonyeka. Ninki gekogera pressure ere enene kegima gochia ase abarai ng'a banyare koba bagoikerania chiira chi'amagenderero korende bananchi mbabwate that patient yokogana banyare koba bagoikeranigwa. Goikeranigwa ng'a. Chiira chi'amagenderero? Yes. Namaene ekiagera aro nomaete omosubati gakonsibirie omwana ngocha aroiborwa at the end of the day. Na nekero omonto apromisirie eira eria yaye, naro nabo agwenerete adelive, atebie abanto ng'a egento nabatebeti neki, egento nabatebeti ntagete gocha kobakorera neki, mbari goikerania. Bono naki ekogocha kwanyora ng'a abarai aba abange ebagoika ase gete basoa gotengia abanto abanto basoa edansi, basoa beba, basoa barigereria ebinto ebisinini, kwanyora kwairwe gose na obosii gose oborangeti, bono nchinye bori iga. I think I've lived in some world nkorora ng'a abanto baito lack of information batakeire ba educatigwe. Oborangeti obo kwaegwa bwagera gwatuguta ekura yago, kwanyebekera omonto naende ogocha gogosumbua another 5 years. Ngo oborangeti obo mbonchoke bobe school fees? Gose obosio obo kwaegwa gwaseka gwatenga kwagenda nyomba, gose elifu mbili totebe maximum nachi bakorasi rende. Nchitani chibe school fees. Intwe totagete leadership eria omoraai boria omonto ogocha koika obekere abanto chibesa chiabo buna chitakeire, onye ne school fees omonto omotakonye nyore otebiwe omong'ina genda aka omwana oo will be in school for emiaka gete. Mpaka akore otomanye komorusia esystem. Because of abanto baito bagoaka chikura ase engencho bakoreterwa ering'ana riachete rikorokwa ng'a ogoserwa. Ogoserwa koria will kill our society mpaka kaesire inche nagotebia. Na botaka obo mbori gochi gosira. Onye kore omotaka buna bono Kisii county, onye kore omotaka you will continue koba omotaka. Inche omaete naratara gaki nkwotia nabo tomboreti swali eri. Yes. Nkoratara tore chi chipaa onye gotagete ko assess the in the economy pro ye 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 county igo okorora how people are consuming. Right. If consumption ere igoro, baas bono abanto mbuya bagendererete. Bono abanto baansire go skip chindagera because of poverty. Ogende rero nonye Dallas hoteli aria Sonic orakabesiwe endagera nonye chiwiki isato because they have nowhere to take food. People are not eating. Chipaa chigosiekwa saa tatu. Bono eyio nere ekworokia ng'a we are not moving to the right direction. Alright, Daniel Bosire korwa chinsemo chia Mashpaka agoteba mbuya mono ase eng'encho y'omogeni oyio ogendete koba agotosemia. Agoteba ng'a omochando omonene noria bw'okoenana obosemi gochia ase abaaki chikura. Voter education. Yes. Ekiombe kiaino kia Gusii Governance. Yes. Ngaki tiga omochando ogochakera gwakwanire igoro y'ogoserwa. Yes. Abange ntomaete ng'a mm omonto ki gwasererwe gwaisanekire. Voter education eye naki omwaki ekura abwenerete koba gagosemigwa erinde anyare koba akomanya emerobio yaye. Omoaki ekura iga atakeire amanye iga, omonto ogocha komeki otware we must be able all of us gotwara food on the table. Yes. Tari ogotengigwa onyore obokuma bwa rituko erimo obwebe. Kera omochie ntotagete totebie abanainchi ng'a nobody is left behind. Kera omonto omwananchi igoro ore igaa omwananchi bwe citizen ya Kisii County, egavana netakeire komanya ng'aki ng'aki abanto aba bamenyete in fact. Because indication ya poverty nabo okoyerora na ng'aki abanto bachandegete. Omo Madam Rachel Otundo, if I can give an example, omong'ina oyio agaeta na nkorigia arenge agosomia abanto purely ako educate abanto, akobatebia ng'a gaki mosira, so aka ekura yago, na oyo ogokogorera lunch sio mbaya, aye kari lunch lakini ekura yago onyiake ng'a ng'o oria ogochi go affect your future. Development gose okobeka endagera yao continuously on the table. Omanyete mbwate abana 500 totebe na nsengera bosoti, abana aba 500 gosomia. Ba monto atari konya chibesa echi chia ecounty chikorwa aa, monto atari korwa eschool fees. These people you have elevated economic powers yabo, chibesa chiagocha koira eschool fees, na bagochitumia kogorera abana bande endagera, oborangeti, na endagera. You see? As igo kwa elevatire the income ya abanto aba abataka. But that is what people don't see. Ba ba capitalize on that poverty line ya abanto aba bono abataka. Babang'aina, babatengi, babaa obosio obomo, babatiga bakoenda gochia abwo. That is where I say abarai tiga ebinto ebi kamoranche. Tenena, tebia omoro omonto ng'a genda oake ekura yao in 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 US for example and Britain, criminals mbari goaka kura, onye kwabere convicted, that is the penalty. Ekura is the highest privilege oeire ne government yao. Buna hakera omonto ekura ogocha gogokonya mambia arusie chibesa chiria chikoibwa chiche ase amagoko ao. Yes. Mbuya mono sana nare iga iga uhum. Akorokwa Abraham Rigegu Osero, Regional Consultant, agoteba ng'a Jimmy is a true face of current oversight. He has fought for farmers, common mwananchi among others. I wish him Merry Christmas. Alright. Mhm. Thank you. Mbuya mono sana. Oyio ngati tu ya mashabiki aria egente koba nare iga korokwa ng'a Moguche Charles korwa Nyamache ah, Itumbe agoteba ng'a omochando gaki bwa oboremi bw'echae agoteba ngwenda bare kobutora echae. Yaya mbabutore echae. Oyio buna akwane Charles, Charles that's very good, that's a good idea but don't go go gochia gochi gutore echae. Etokorwana toteneine totebe ng'aki etokorusia leaders baria ababe barwe oo. Yes. Obutore echae bono naende kwairanire even the country back. Ekiagera oboremi bwe country bwe ense eye yaito nabwo actually ebackbone ye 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 ense yaito eye. Yes. Oboremi bwe echae especially. Kwanyora ng'a bono aba abarai togochora bare ababe, buna Nyamache, oroche abanto aba bakoiba 36 million babutora emete, naende bamanya koinika ebitabu aria ng'a good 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 fuel ntonyetagete, mokayetaka naende mokoonia. Mokoonia. So oyio Nyamache oyio moguche iga akwanire egento ekiya lakini mobutore emete ero, we will still fight to make sure ng'a abaremi banyorire oborai bwabo obuya. Asante sana. Oyo oria tarigeti rieta agoteba ng'a I totally agree nomogeni oyio ore ase estudio korende eng'ana ya ogota ogotamentwa eh komatch chicounty nkagete naki ekerengerio yabwate ng'a ere idea yaye iga are ng'a Kisii county gose ekerengerio eki kinyare koba chikobutwa Kisii nenene. Tinkaneti ng'a te te tebutorwa. Igo ngoteba ng'a when we have good management, Yes. we don't need ko kobutora. Alright. But esauri rende management bono bakora ng'a yaneneire, nabo ekobutorwa to bring more service, I mean services closer to the people. Yes. That is why devolution yachete. Naende rende titori gokana intwe ng'a te ogocha tetware ekweri. Ecounty yaye. Nabo etakeire gotwara. But nabo mokoba nonya ne chisub county ibere, naende still mo moriananigwe. So that is what I meant. Nabo mokoba nonye mbomachoge chache yoka, Yes. naende still moriananigwe. So, egento nkeri ngotebia abanto bakorokwa ng'a abaaki ekura, kamoranche nabatebirie iga, nainwe ninwe mokogera mwaake ekura naende after 3 days mwasoa ebirero. For how long morarere? Inwe mogwekuruguta motebe ng'a ekero ogochia goaka ekura, omwana oria one ore form form four now, ngochia gokora are esukuru. Monto ki naigwe okwana chi idea chingiya chigocha kogera omwana oria one akonywe aende esukuru? Noyo onsera elifu eyemo, Yes. elifu eyemo eye gokonyebaga nebe euniform, ebe ebe school fees, ebe endagera, Yes. kwanyora tegoisana. So because of poverty tiga twerine chindei chiaito chigoto mislead, Yes. totumee bono to to toake chikura chiaito na obongo. Alright, asante sana. Oyo akorokwa ng'a FM Gekone, Senator Oversight Coordinator Nyaribari Masaba, agoteba ng'a Yes. mbuya mono Omweshimiwa Jimmy Momanyi ase emeremo emiya ogendete koba gokora. Nkoborie um, Thank you, Eroli thank you, yaino- Gekone. Eh, eroli yaino nere do you support the government of the day gose nokogokora oversight No, at no, no, one no, no, point no, no, no. ngoraisaransa more mata ng'a onye nomogavana ase omobwekano bwa ecounty ya Kisii more ng'a kero kende ase oboteneneri bwaye onyarire koba gagotereria nchera Bo- nere oro bo- morabeke emeroberio yokomoikera mote ng'a oyo nomwaka omotang'ani kwabeire office koranche okore bibere bitato iga nabo okonyara koba ogoikerania Very good. amagenderero. Naende oborai obuya nabwo obwo. Inche oborai I, I can I'm not campaigning for Ongwae ekiagera tari koriki bono obogavana. There is a time atorangereti buna Gusii governance. Yes. Tokagenda togaikaransa agatoboria naye moroche amamochari. Tokamotebia ase arenge naende actually he went and corrected it. Agateba tari bionsi nkorora, Nabo oranyore ase nare ngokora ki? Nko nkong'ainwa. Inwe buna Gusii Governance ng'ai moranto morankonye. We sat with Ongwae for about the 4 hours, omwaka oria nomoremereria, tokamogambia, tonywe amache naende toirorera konywa esoda bono yaani kogamba mpaka akari akorika nse omogaka one omoroche iga. He writes things, he's a very bright guy. He writes things. Bono buna omoerio bwa omwaka bwa ecounty ekero twaikire, ebe ninche, eh, do you know what I do? Yes. Igo ngo print, ntebe na ebirasi naagachire 128, ekemo nkagachete Rianchogu, bitato nkagacha Nyamasibi, ebinde nkagacha ekemo nkagacha Nyaburumbasi Primary, ekende nkagacha Nyamataro, ekende nkagacha Getare, so that the list egaidie mwananchi ribaga akonya koba suspicious gose akonya go question, he can go there oyobwate desire gokerora agetouch naende akerore. You see? That is how transparency comes to people. Ekero kwarwatire ebinto buna ebi, lakini bono oende media ototebi ng'a gose otebe ng'a ebirasi nagachire inche na ebirasi themanini, nyarebe iga agachete 40, how do we compare? Because at the end of the year, In fact developed counties in in Europe igo bago print egetabu you don't need konya go question ebinto ebi birobeiri iga because this is something budgeted for oroche buna chibesa echi chikoenda chia chie bursary echirure but I don't see it inche tindi go feel the impact of it. Naende omanyete economically onyore ng'a you are given money to take to people Yes. tichiri kogenda and there is no money circulation nonya central bank eye ya Gusii igaa I'm not cursing it ng'a echerwa Yes. very soon it will go because Alright. I think there is no proper circulation of money in the county. Bono in the current government timanyeti gose have you tried gekogera oise korigereria estructure ye county onye na omogavana nabwate e advisor yaye ya stakeholders baria bagosira ase obokoreri bwa ecounty korwa chi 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 sector aa Yes. buna e governance gose ekiombe kia governance, have you tried maybe koenena oroboti bwaino Gavana, gochia ase obokoreri? Gavana Simba nomogavana omuyari and I, to me nkorora nabwate good heart. Lakini the people bamosurrounded. Omanyete I went to Governor Simba's office tagete komorora, ngatebigwa ng'a andu chiribu isato omanye komorora. Ekero ngokumia ng'a such a people bono batagete goko naende abwo na abanto bakweroka bare ng'a political advisers. Ntebi bono omonto buna omonto abanto buna abwo onye bachandegete, batagete batagete baegwe chihandout, bamanye gokwara orore egavana. Bono what is that? Nachete ororo like early January, ngateba this is not the place I'm supposed to be. Orwe chiri bisato, orore gavana. Omanye komorora yaani bono rende but to me nkorora is very approachable. Ekero twanyoranire in a open place, is a very good man. Aye. Is approachable. Lakini okorora ng'a ebinto mbire atari ku understand, gose atamanyeti. Gor, ayuseti nepotism, gose friendship akareta abanto bare ababe ase around him. Ah, Jimmy, naye gwatana omoiborwa o Kisii County nokinete iga iga noroche. Yes. Ine vision ya Kisii. Yes. Ng'ai oroche ng'a bitaraikerana ndoche chingaki chiaito chiachire kegima. Ng'ai oroche ng'a mm onye neriria kero kende kwaegwa aye omonyene ng'a gusii obekerwe okoboko oko. Yes. Ng'ai oroche nebwate potential eria yogosuka enyare koba egokera ase chikaunti chinde ase amagendo. Tari onye ndinaegwa ninche ng'egwe obogabana. Alright. Ning'egwe. Ehe. Obogabana ningewe buna ndoche ng'a Kisii County Yes. ase torochie, nabo buna narorire ekiagera naeta Nyamache, ekero nare korwanerera abaremi aba bauretwe omansae, nari nachaka korora signals korwa ase God. Omanyete Nyasaye send signals through people, naende chinde chiagokuna chioka. Nabo ndoche ng'a nabo barang'e obogabana obo. Naende onye obogabana obo ng'ise koegwa, inche I will do it differently. Why am I saying this? Bono iga tindi egavana, but I've projected, let me tell you one thing my friend, na project na approach an investor, amache bosongo aa tobwate amache akoba wasted a lot. Igo ntagete koreta investor ego filter amache, amache ao nigo 10 bob. Omonto omotakwanywa amache, amarwaire asige asire chistreet arwe nyagitari abanto, omanyete amache na eriogo. Yes. Amache atoke ribaga amache akonya kominyoka gochia maate bosa. Amache ebi chifiltration chia amasi chimashini chibwate about chibwate about half a half no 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 half a billion. We have approached one investor Yes. korwa ecounty ya Raleigh North Carolina. We have proposed abanto ba baru nonye Wasco baende go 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 visit abanto abwo. Eki na egento of my initiative. Yes. Eise gocha amache aya abanto bakonywera 40 bob, abanto bakonywera 10 bob. Amache so that tonyore ebinto buna ebi tobirete togeta to to add values ase ebinto biaito, people will live good life, healthy life. Ah Jimmy, oyo nomwaka oyomo ribori ri'omoro kegima nomwaka oyomo. Don't you see ng'a emiaka eye ene, maybe onye vision ekero na ebirengererio ebio, omochando noro oro oise kobireta maybe moburukani onyore platform. Totebe Yes. round table, otebe ng'a gavana That is- you are in the office, I want to support you, na inche goetera ase emeroberi yane na ogosoka-soka iga, narore ng'a nabo enchera ere iga iga, naki oroche ekerengerio buna eke toranyare koba togosuma, Gavana. rigari okoganya emiaka ene ere. Governor nabo agosupport Yes. And actually we support him out here. To have come with that kind of proposal, Yes. igo nere togosupport. Ekiagera tokorete egento ecounty iga ogeterekere bosa iga without the knowledge ya governor. Yes. Governor we support him, but he has to know ng'a abanto aba akoreta on abara bare on board, abaire some seminars kind of. Yes. Ntotageti ng'a yaani ng'a I have to look an enemy ya Simba manye koba e a leader. No, that's not the way. Simba I embrace omogavana very well, naende ebinto mbire agokora, naende mbire ataraikeria, maybe because of challenges ya abanto bakomobwatesia. Yes. Eeh. So, nabio ebi toratebe ng'a more especially buna amang'ana ya health, ere egendererete egendererete kogenda down. Amang'ana ya education, egendererete kogenda down. Ase narigirie korora ase oko ebinto bia social services, Yes. I mean buna sports, ebinto buna ebi nabio narorire ansire ko culture, ansire ko embrace. Naende egento ndamotebie ng'a aise konyora enchera a improve security, omanyete tetakeiri nonya omosacha ochake korera enyomba ekero omong'ina arigereretie na abana, ebarabaise gosamba enyomba bwogo. Bakonyesamba ekiagera tata nere bamanyete ekingi y'enyomba eyio. Buna tomanyete ng'a Simba nere bono ehead ya Kisii County, nere omogaka. Yes. Namorora etibi bwango iga okorera ng'a abanto baye ngoitwa bare ebinto buna ebi. Iga abwenerete tagwenereti ere ache public on the media. Onye riria aba advisor aba baye bare abaronge, bamokanie. Because Aria abana omo omo omokungu arabaise bono intwe togoteba ng'a abande nabana baye tore nonya tore elderly ase abo age, eria bono ekomo build so bad. Alright. Egotomeka intwe ogo feel secure under the leadership yaye. Ehe. Ere agwenerete koenda amake appointment ne those head of security, Yes. abakwanere in closed doors, Because ekero gwachire on the TV banto aba gwatebia, okwabatebia obwoba mono nonya oyo ore gocha kogora amatoke bosongo ache koonia oo, amaete ng'a ngocha are goi goitwa. Alright. So that's what I can Ndimono say sana about Kunga security. Junior, asante sana. Shabiki 001 agoteba ng'a no are ime ya omoroberi asante sana. Goteba omochando omonene noria chiabisi chinyinge anene chia chiobisi chinyinge chie serikali chie chicounty abo bagochimanage nigo bare. Abanasiasa eng'ana egenderete koba ekoreta omochando, naende okonyora babwate self interest. Can you agree with that? 99% Because okonyora abange bakoba awarded gose nabari barenge go campaign, omanyete ekero go campaign iga emineti na nabo oranyore aye ore very good ase okong'aina abanto na koba convince ng'a akera nyarebe chikura. Noyo oakerwa omanye goteba ng'a nyarebe nagerete nka omanyete Nagerete nkaira chikura, bono tiga amobeke eposition eye, Yes. even if he's not qualified. Bono kwanyoa ng'a nabo okobua okoba igo. Pretty much oyio iga akwanire egento kere ekeene, abanasiasa mbari bagocha bagwadia abairi babo, abasani babo, ebinto buna ebio. Batiga omonto omong'aini ore gocha komokonya, omobeke ase in the call because are Maybe gose aboretie obogabana bagacompete. Nkwaroche one time Obama okoimpress Miss Clinton Yes. akamobeka eposition naende bare gocompete. Why do you think amobegete eposition? Iga are gocha ko overthrow the government yaye? No, it's because Miss Clinton is very potential nabwate knowledge. Akamobeka ase foreign department and actually she worked very perfectly. It's because banchete ecountry yabo batari kobeka obonche mbere. Iga ase aito ntwancheti intwe tokobwatwa obobisa gete tobwate okonyora ng'a you think ng'a nyarebe oria gampingete. In fact I impress a lot many people baria bampingire siasa before, inche nkoba impress sana because abanto baria babwate ekosi gento nkero batarako bago communicate naye indirectly na ntwagwakerete Because of ABCD. Call this person and tell them nki kiagerete bosa. Mbuya mono kegima aha. Alright, Kennedy Momanyi korwa chinsemo chia Bugiakumu aha agoteba ng'a mbuya mono ase eng'encho y'enkwana eyio ya bene eyere ime y'estudio negenderete koba gegotoa ogosemeria ng'a Emeroberio nenyare koba egoikerana haha. Mbuya mono. Are gaiga ndoche amang'ana amange gagokwanera igoro y'oboremi bw'echae, esector eyio kwanyarire koba ogwesokia, Yes. baria bagoteba ng'a amang'ana y'abadirector korwa ase abaremi anene chi chifactory ao ao nigo bagenderete Yes. koba bakorete omochando. Neng'ana togenderere Sana. koba Mbuya mono tokoyebwatia. sana. Ase eng'encho ye chingaki na ebiro, mbuya mono ase eng'encho yokoira chingaki chiago, kweneki ng'a kwanyara koba ogosanga amo naintwe Getaseni kia Ndizi TV. Yes. We gave you a very short notice korende gwaikeranire, tonyare koba togosanga nomwanchi omorigereria igoro ya anene oboteneneri tari tu ase abisi omogabana korende nase chisector ao ao. Yes. Twakwanera igoro yoboremi, twakwanere igoro ye county amo nayande amange, twakwanere nonye igoro yoborai bwensi. That's true. Eh, oborai bwensi Namange, twakwa twarorire areas. ng'a abange b'abasani gose abairi abwo Babera awarded even babera during- awarded. Yes. Ekiagera omorai bwensi nanyarete koba akorochire agoteba ng'a oyo okoba eminister Yes. iga are emanager tari politician. Lakini ase korigereria ase composition ya ministerial seat ime ense ya Kenya, Eh, teri boronge naende omogambi nakwanete ng'a Eh, ng'ise konyora ng'a amanyete more than you know, Yes. igo ngokobuta. Lakini eki tikianya gokorekana. Mbaro abuete agoika ase gete batamanyeti what they are doing, Yes. lakini nabo abaimpresseti abatigete rende bakore maybe ekepindi kiabo. Laki eki naki ngogotebia ng'a chipolitician chinyinge, they don't have abanto on heart. Ebabwate abanto tuchuchu, anya konyorera income yaye na koimpress baria akoimpress. Ing'ana yao y'omoerio gochia ase omomenyi bw'ecounty ya Kisii. Inche omomenyi o Kisii County, egento ndabatebie ekiya nkeri ng'a oborai ekero twachorire omorai engaki yaye etaraika, ntori gocha kogenderera komorwania arabaise gocha goteba naki maybe disturbance eyio eyagerete takora ABCD. Tiga aegwe ample time akore, lakini abare abamenyi be ecounty ya Kisii tware ebitabu kanya komaki ng'a eke okorire eke tarakora eke okorire, egocha goika 2027. Chimina inche kinde ababori ng'aki inche tindi gocha kobasera. Mong'e egento mba inche mba morigererie ng'a oyogosera na oyotari gosera ng'a ogo deliver to you. Ndi omwana oria oo ogosumbuete agocha goakanerwa esukuru. Indi omwana oria oo akogorerwa euniform otari gosugurika at all ekiagera we have enough money resources chigotomwa korwa ase government in a form of devolution moikerigwe chibesa echi chiaino. Indi ebesa yaino ekobwatigwa to the ground twamanya ng'a negaikerete nyansiaboka nere okararia maate bochi inse. That is what we want. If that is not done, tokonya goonchokana na in fact we are going on 19th century, we were even much better because people were not very greedy. Igo abanto baminto, kamoranche Buna chifactori, tiga gochi goserwa onye motagete echae yaino erendwe. Genda mpaka omochairman oria bw'efactory yaino etenenerete otenenerete tundubari yao nse aria. Motebi naki inche igo ntagete omorai ogotenenera interest yane, oboene bwane, morusie oo. Beka edirect eng'ao, ninchu mpaka efactory neyaino ase mogokorerwa ebiasara. Onye omonto okoonia amachani aino, inchu nonya ase gavana momotebi. Onye omo onye gavana tari komanya mori konyara komoikera, genda mpaka ase eminister ya agriculture, momotebie emete njaibu buna eye yaibu nyamache. So egento nkeri ng'a ase mokonyora ng'a abanto mbari koba koba protect boronge, tiga konya goserwa. Ekegera ki nabatebirie, ndigererie amaiso, natebirie aba abamenyi ba Kisii County, ogoserwa nakwo gwatoiranirie naende nakwo gwatoitire. Mbuya mono sana Jimmy Peter Momanyi ase okonyora ribaga ria gosanga amo naintwe naye mbuya mono mwanche omorigereria ase ogosanga ebirengeri biago na amaboria amange ayagenete koba goikerana iga iga. Oria twabwaterana nere kwenakia buna chibicha amo neriogi chiagochera ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Petra Mokera erieta riane nkorokwa Josephat Amisi Twakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberio ime egetaseni kia Ndizi TV eki torakoganie naende Jimmy ase engencho ogosanga amo nomogosi koranche I will come. koigwera naye gwachicha twakoganeire amaya Thank you, bono Josephat. tiga toirerie ribaga eri onyare koba gokoganeria omogusi esuguku engiya na omwaka omoyia bw'ebisio. Abanto baminto, omogusii ase kwatenena na ase orabe, Origereretie amang'ana aya, nabaganeirie Ekrismasi ekiya, naende buna twabagusia aa, ntobwati bokebago emiaka yaetire, tochi goteema koiba kari kiaye egeke obwate, naboigo momenye nomorembe, mokore Ekrismasi ekiya, naende nabaganeirie omwaka omoyia bw'omorembe. Nanene Somia abana baito, ekiagera ntotagete koereria egete abanto baigwete buya naende basomete buya bakonye egesaku ki'omogusii. Mbuya mono buna abana aba bakora amatemu, nabaganeirie chingaki chingiya bajoinie chisukuru, na baria bache gotogenda gochia motwe ase egesaku giaito. Mbuya mono sana kore abe egetaseni kia Ndizi TV naintwe Mbuya twakoganirie mono esuguku Josephat. engiya na Thank you omwaka very much. omuya Thank you. bw'amasesenigwa. Mbuya Mbuya mono mono sana. genderera koba ogotwara Thanks. oborigereria obuya bw'emeroberio ime egetaseni kia Ndizi TV. Mbuya mono. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 inya isato 51 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Erieta riane nomwalimu Obinna Nyambane korwa ensemo y'egekoro giaito, oyomo bw'abanchu ba DCTV bakorigereria naende bakomentera amang'ana ase egekoro giaito. Onkobaganeria omoyega omuya, omoyega omuya, morende abana baito buya, naende bairane esukuru buya, naende mogache kera egento buya, erinde togochaka omwaka oyio omoyia, onye ntwariete ekerisimasi ekiya. I wish you all the best. Season's greetings, Omwalimu Obino Nyambane. Ase egati yaito ntobwate abanto bare noborema, na abanto abwo mbabwate amagani abo, mbabwate ebiegwa, mbasomete, naboigo mbatagete amabaga ase emeremo na kobwatisigwa ase obogima bwa kera rituko. Inyora oborema igoro bore, inyora kerema nkeri gosekwa, inyora ekerema ngechichei. Nakio gekogera Ase omoroberio bw'oborema ase obogima, Jared Wilberforce nigo agokoretera ensemo eria otamanyeti igoro yabo. Torabe togwesemia, kwemanyia, na kwegokia ase amang'ana onsi pi aria arengete abanto baito abare noborema, aye kwarorire bagotenga, aye na. Kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso, nomoiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu.